Yang met khua ƀing ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp yơh. Tơ anai mơsăn mâo tơlơi khám phá ƀiă, hrăm hơbĭt hlăm tơlơi Ơi Adai blŭ, wơ̆t kơ Yakơ kơdrêč 2, kơdrêč 1 lăn 22, wơ̆t kơ 1 Yôhan kơdrêč 3 lăn 18. Snăn kơ Yakơ kơdrêč 1 lăn 22 ñu laĭ: Brơi ih ngă tui si tơlơi ih blŭ, amâo djơ̆ hmư̆ lăm plơi dih ôh. Snăn kơ ƀuh tơlơi Đêga ala dăp ngư drei, anăk Đêga drei anăn. Drei laĭ mâo tơlơi đaŏ, ƀiădah mâo bruă ƀiădah ôh tơlơi đaŏ jing ai mang. Snăn drei ƀuh ñu čih hlăm hdruôm hră, drei ƀuh hlăm Yakơ. Hlăm Yakơ kơdrêč 2 lăn 14. Ñu čih: Ơ phung ayŏng amai adei, ya yuôm tơdah sa čô laĭ ñu mâo tơlơi đaŏ, ƀiădah amâo mâo bruă ƀiădah ôh, tơlơi đaŏ anăn dưi mtlaih ñu mơ̆? Ai. Snăn êlan 14, 15 ñu, tơdah mâo ayŏng amai adei kơƀah siam ao leh anăn mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ găp hruê, leh anăn sa čô hlăm phung diih laĭ kơ digơ̆: Nao bĕ, đăp ênang, dôk mđao, leh anăn trei bĕ. Ƀiădah amâo brơi ôh mơnơ̆ng tŭ dưn kơ asei mlei gơ̆, ya yuôm? Snăn yơh bơni kơ kâo čiăng laĭ kơ ayŏng adei drei dôk hlăm čar Mi dih ayŏng amai adei. Brơi mdih thŭn dih thŭn êlâo, êlâo kơ thŭn, ka đuaĭ ôh thŭn 2002 anăn, 2003 anăn. Hlơi ur triu mlan, ñu pia anăn, lơ 2 mlan 2 thŭn 2001 anăn. Leh ur triu kơnuk kơna ñu pia tiŏ mă, tiŏ mdjiê anăn sơngă, đa đăm hma, đăm bơm dê, lu ayŏng adei krĭng, ñu pia Čư̆ Pưh, Gia Lai dih. Čiêm Rông, ayŏng amai adei dih dôk kơ pơtlĕ ia, đa ƀôn anai dih. Ƀiădah anai hĭn truh ƀơi Mi leh anăn amâo mâo thâo krăl ayŏng adei ôh. Amâo mâo anăn ñu pia anăn ăn quà những người trồng cây ƀơ̆ng bơh mâo tơl pô pla anăn ia tơl pô klei. Snăn yơh. Kâo lăng Đêga drei anai kơƀiă amâo mâo tơlơi khăp ôh. Anăn 1 Kôrintô kơdrêč 13, êlan 13 ñu laĭ, 1 Kôrintô ñu laĭ. Ñu mâo tlâo, ñu mâo tlâo sơngă, mâo tlâo, tlâo anŏ tŏ dôk ñu pia. Snăn ñu čih tui anai. Kâo kơ djŏ pô pơtô, kơ djŏ khua pô pơtô ayŏng amai adei. Ƀiădah kâo ƀuh hlăm hdruôm hră ñu čih hlăm Kôrintô kơdrêč 3 êlan 13. Snăn ñu laĭ, ră anai tlâo tơlơi ăt dôk. Tơlơi đaŏ, tơlơi čang rơmang, leh anăn tơlơi khăp, ƀiădah hlăm tlâo tơlơi anai, tơlơi khăp jing prŏng hĭn. Ƀiădah kâo ƀuh anăn tơlơi đaŏ amâo mâo ôh, tơdah drei mâo tơlơi đaŏ, drei mâo tơlơi khăp. Drei mâo tơlơi đaŏ, drei mâo tơlơi čang rơmang. Snăn yơh, tơlơi blŭ anăn blŭ ai mang kơ tui si ñu čih, 1 Yôhan kơdrêč 3 êlan 18 ñu čih snei. 1 Yôhan kơdrêč 3 êlan 18 ñu čih snei: Ơ phung anak điêt, đăm drei khăp kơnơ̆ng hŏng boh blŭ leh anăn ti êlah kơƀiê ôh. Ti êlah kơƀiê ôh, ti êlah kơ ƀơ̆ng đôč, ƀơ̆ng gơ̆ đôč. Ñu laĭ ôh, ƀiădah hŏng tơlơi ngă leh anăn hŏng tơlơi sĭt. Hŏng tơlơi sĭt. Snăn yơh. Yua anai, hãy làm theo lời chứ lẽ làm đủ mà tự lừa dối mình. Hlăm Yakơ kơdrêč 1 êlan 22. Snăn hlăm Yakơ kơdrêč 2 êlan 22 ñu čih snei. Êlan 22. Snăn ih ƀuh tơlơi đaŏ ƀiădah hlăm bruă ngă, leh anăn hŏng bruă ngă ƀiădah tơlơi đaŏ jing jăk klă leh. Kơ đi đôi yơh anai. Snei tơlơi Yuăn mơ̆ ñu laĭ, trong danh Chúa Giêsu chúng ta là anh em với nhau, trong danh Chúa Giêsu chúng ta là một đại gia đình. Hlăm ñu pia Malachi, Malachi kơdrêč 2 êlan 10. Čih snei. Kơdrêč 2 êlan 10. Amâo djŏ hĕ jih jang drei mâo kơnơ̆ng sa čô Ama, amâo djŏ hĕ kơnơ̆ng sa čô Aê Diê yơh hrih drei leh. Snăn kơ ƀuh. Ƀiădah hlăm Kôrintô, 1 Kôrintô kơdrêč 12 êlan 20 ñu čih snei. 1 Kôrintô kơdrêč 12 êlan 20 ñu čih snei. Snăn mâo lu kơdriêk ƀiădah kơnơ̆ng sa asei mlei. Ală amâo dưi lač ôh kơ kngan: Kâo amâo čang kơ diih ôh. Boh kŏ kăn dưi lač kơ jơ̆ng rai: Kâo amâo čang kơ diih ôh. Snăn ayŏng amai adei. Ih truh laih pơ Mi pơ Prăng dih laih. Ayŏng adơi thŭn 2002 anŭn, 2001 anŭn čem rông ih lăm dlai ia. Ih mơ̆ nao pia ih mŭt kơ ñu hĕ gơ̆. Dŏ pơ sang, pơ Thái Lan, pơ sang mơnă war. Mơ̆ mơ̆ ôh. Ih ƀuh gơ̆ kết bạn hăng ih hlŏng mơ̆ čang blŭ ôh. Mơ̆. Kâo ƀuh sa čô mơnuih lăm čar Mi dih. Djŏ dlai mrŭ mtâo klang ñu ôh. Ñu djai laih anai hĭn. Kâo mơ̆ laĭ anăn ôh. Tŭm rông, tŭm čem ñu. Ƀiă anai truh pơ Mi dih laih, hlŏng mơ̆ čang blŭ hrŏm ôh, ƀing găp ayŏng adơi gơ̆. Pô čem rông ñu. Anai ñu djai laih, djai kơt pĭt. Djai sui thŭn dih ñu djai. Ih ƀuh kah? Snăn ih kơpăt ih klih. Kơ ayŏng anai adơi dih, čum čem rông ih laih. Truh mông ih djai anŭn. Ngăn ih, mơ̆ mơ̆ dŏ hăng ih ôh ngăn ih. Ngăn ih, đuaĭ anŭn ta kơ mơkăn. Laih anŭn tơdah mơ̆ ih dŏ kơ mơkăn anŭn, kơ mơkăn yua ngăn ih. Snăn ih jai dŏ kơdip anai, ih khăp kơ pô riêng gah msĕ si ih khăp ih pô. Hlăm anŭn ñu pia anŭn tơlơi phiăn tal dua. Tui si ñu čih lăm kơ ƀuh, lăm Mathiơ, kơdrêč 22, lăn 38. 38, ñu. Mathiơ, pơtlang lăm. Mathiơ, kơdrêč 22. Êlan 38. Laih anŭn, mă tal dua jing msĕ snăn mơh, ih srăng khăp kơ pô riêng gah ih msĕ si kơ ih pô. Snăn mơh Khua Yang Yêsu Yôhan kơdrêč 15, êlan 13 ñu laĭ, snei ñu laĭ. Ñu čih snei. Diih pia kâo, laih anŭn yua, ñu laĭ ñu dŏ yang, dŏ laih anŭn diih yua, sorry, sorry. Lăm Mathiơ. Yôhan, Yôhan. Mathiơ, Markôs. Lăm Yôhan kơdrêč 15. Êlan 13, pô anŏ. Êlan 15, kơdrêč 15, êlan 13. Êlan 13 ñu laĭ. Hĭn kơ anai, ñu laĭ amâo hmâo pô dưi hmâo tơlơi khăp prŏng hĭn kơ anai, tơlơi sa čô mơnuih djai kơ yua phung mah jiăng ñu. Snăn arăng pơhiăp săn asei mlei. Khua Yang Yêsu trŭn rai tơ lŏn anai ñu săn asei mlei. Ñu ƀu ngă mtao, ngă khua ôh ayŏng amai adơi. Snăn yơh ƀing ayŏng adơi drei anŭn. Ayŏng anai adơi dih čum čem rông ih laih thŭn 2001, 2002 anŭn. Ih truh pơ Mi laih, ih hlŏng ƀu tăng blŭ ôh, bĭt hlŏ tla hrŏm. Djŏ kâo, djŏ kâo. Kâo mơ̆ thâo krăl ih ôh. Kâo mơ̆ tŭm čem ih ôh, tŭm rông ih ôh. Ƀiădah brơi ih pô khăp yơh, ƀơ̆ng boh dơr pô pla. Nơm ia dơr pô klai. Snăn yơh, jai ih dŏ kơdip anŭn, ih ƀu čăm đŭk djơr ôh ayŏng adơi. Kơ truh tơthă anai kơnăp ñai. Kơ yua kơ čem rông ih laih. Ƀiădah truh ih truh pơ dih laih, truh ih mông ih djai anŭn, čih čang đôč čih ngăn ih. Ñu čih lăm kơ ƀuh Tơlơi Mơñi Đăp 146, êlan 3 anŭn ñu. Lăm Tơlơi Mơñi Đăp. Tơlơi Mơñi Đăp, pơtlang lăm Tơlơi Mơñi Đăp. Tơlơi Mơñi Đăp. Kơdrêč 146. 146 čih tui anai. Êlan 3 anai, êlan 4. Êlan 4. Čih snei. Ñu čih bi mni bĕ kơ ñu, ơ phung adiê ti dlông, laih anŭn ơ anak ti dlông phung adiê. Sorry, tơlơi anai 46, câu 3, câu 4, hlăm tơlơi Yuan ñu klă hĭn tơlơi Yuan. Hlăm tơlơi Yuan ñu klă hĭn yơh mơ̆ tơ kŏn jai. Hlăm tơlơi Yuan anai kơ mă hlăm tơlơi Yuan. Yuan pia Thi Thiên 146. Anai. Hlăm Thi Thiên 146. Câu 4 anai. 146, 43, 46, câu 4, djơ̆ laih. Ñu čih hơi thở tắt đi, loài người bèn trở về bụi đất mình. Trong chính ngày đó các mưu mô nó liền mất đi, có nghĩa là drơi djai laih čih čang mơnơ̆ng drơi tơngă anŭn luč čih. Snăn ih jai ih dŏ kơdip anai ih pô Đăm kơpăt đĭ ôh, pha ayŏng amai adơi gơ̆, kơ yua dah tŭm hlâo gơ̆ tŭm čem rông ih laih. Snăn jih jang ayŏng adơi anŭn drei mâo tơlơi khăp. Drei ƀơ̆ng boh dơ̆t pô pla, mơñum ia dơ̆t pô klai. Đăm ngă ôh, drei kơ khut khăt đơi. Truh mông drei djai anŭn, ngăn kông drei mơ̆ dŏ hăng drei ôh, pô mkăn yua. Snăn yơh, hlăm hră ñu pia anŭn khua pô pơtô. Tui si hlăm tơlơi Êđê ñu laĭ khua pô pơtô. Yuan pia truyền đạo. Pơmă khua pô pơtô. Kơdrêč 6, êlan 2, ñu čih snei. Anai mă tơlơi Yuan anai. Ñu đoạn 6 câu 2. Đoạn 6 câu 2. Hlăm bản dịch anai. Kâo đŏk tơlơi Yuan biă. Có một người Đức Chúa Trời ban cho sự giàu có, của cải và danh vọng, đến nỗi người không thiếu bất cứ điều gì lòng mình mong muốn. Nhưng Đức Chúa Trời không cho người ấy hưởng những điều đó mà là cho một người xa lạ khác hưởng. Đó là sự hư không, một tai họa đau thương. Ih ƀuh mơ̆? Ih klih kơpăt đơi, truh mông ih djai, tơt ih wa djai anŭn, mông ih djai ih rai anŭn, jih jang ngăn đơi anŭn, arăng laih, mơ̆ djơ̆ anŭn. Snăn, tơm hră tơlơi Êđê anŭn, anŭn, msĕ si tơlơi mơ̆ng đăp. Khua pô pơtô anai. Khua pô pơtô, tơlơi Yuan anŭn. Pơtô, kơdrêč 6, êlan 2 anai. Êlan 2, êlan 4. Snăn ayŏng amai adơi. Brơi drei hơdơr kơ tơlơi anŭn. Drei kơmah. Drei kơmah arăng sơrơdê, Aê Diê kơmah drei, arăng tuh tơlơi mơi kơ drei. Snăn mơ̆ng či laih kâo bơni laĭ jăk lu Aê Diê dŭm wĭt hlăm jih jang drei.